Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Dian Nistasari. Tanggal 24 Maret 2024 diperingati sebagai Hari TBC Sedunia. Nah, di tanggal 24 Maret ini, ayo kita hilangkan stigma-stigma negatif atau mitos-mitos negatif yang beredar di masyarakat seputar TBC. Ingat ya, TBC itu bukan aib. Dan penderita TBC itu juga bisa sembuh dengan cara apa? Dengan cara ditemukan secara dini, kemudian diobati sampai sembuh dengan cara berobat rutin ya. Jadi dengan diperingatinya Hari TBC ini, ayo kita cegah penularan, kemudian temukan, obati sampai sembuh, dan hilangkan stigma negatif tentang TBC di masyarakat. Nah, apa sih sebenarnya perbedaan antara batuk karena TBC dan batuk biasa? Kita list dulu ya, yang batuk biasa. Batuk biasa ini biasanya disebabkan oleh virus atau bisa juga karena polusi, bisa juga karena asma, dan lain-lain. Kemudian untuk TBC ini disebabkan oleh bakteri yang khusus yaitu Mycobacterium tuberculosis. Nah, ini bisa dibedakan berdasarkan pemeriksaan penunjang atau pemeriksaan laboratorium. Biasanya yang diperiksa adalah dahaknya. Apakah di dahaknya ada bakteri tuberkulosis atau tidak. Kemudian yang kedua, untuk batuk biasa itu biasanya dalam beberapa hari akan sembuh dengan sendirinya atau dengan obat ya. Tetapi kalau untuk batuk TBC itu biasanya akan batuk secara terus-menerus dan lama. Kemudian yang ketiga, untuk batuk biasa itu biasanya berupa batuk kering, atau kalau misalnya berdahak pun dahaknya berwarna putih atau bening. Sedangkan kalau untuk batuk TBC ini dahaknya berwarna keruh atau kadang-kadang disertai dengan darah. Kemudian untuk batuk TBC biasanya disertai dengan gejala-gejala yang lainnya. Jadi hati-hati kalau misalnya ya batuknya disertai dengan demam atau dengan berat badan yang turun secara terus-menerus atau berkeringat tanpa sebab di malam hari, berkurangnya nafsu makan, dan gejala-gejala lainnya. Kemudian kalau untuk batuk biasa itu biasanya tidak disertai dengan gejala-gejala lain. Tetapi untuk lebih memastikan apakah itu TBC atau tidak, jika teman-teman sudah batuk-batuk nih lebih dari 2 minggu, ya segera periksakan ke puskesmas terdekat. Oke, semoga saja informasi ini bermanfaat untuk teman-teman semua dan kita dihindarkan dari segala macam penyakit serta sehat sampai akhir hayat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.